Adem banget ini ya. Sore-sore gua kemari. Pikiran lagi ruwet banget ini dah. Ah, segala apaan aja ada di otak ini. Utang di mana-mana gua. Segala warung. Utang apaan aja ada, segala rokok lah, segala kopi. Kerjaan mah belum ada ini. Bingung bayarnya gua. Lah. Nasib, nasib. Gini amat ya, ngangguran, serba salah. Usaha apaan ini gue yang enak ya? Untuk bayar utang. Ya, adem kali ya. Wah, ada bangku noh. Ah, tuh bangku dah ah. Merenungin nasib. Aduh, hidup serba bingung. Mau ngapain kita ya? Kemarin udah senang-senang, gua lomba karaoke di 17-an di Parete. Buset, kalah gua sama bocah SMP. Gua mah heran banget, gua mah. Ah, gila. Pikiran mah gua doang yang paling bagus itu suara. Gak taunya ada lagi bocah. Ah, gila. Tega buat bocah pakai ngikut lagi tuh, ngikut lomba karaoke, pakai menang lagi. Ah, gila. Aduh, bagus banget itu kalau menurut gua mah. Set deh sama panitia. Agak enak suara lu Bang Joy katanya. Kalau kayak kaleng ngombeng, udah coba itu. Kalau mah pemirsa, saya udah bawain lagunya Elvy Sukaesih, tahun diri itu lagunya aja Elvy Sukaesih. Wah, ilah, enak-enak banget, tinggi suaranya. Ah, bener dah, saya nggak ngomong bohong. Pas lagi serep nyanyinya nih ya. 7 sumur kau datangi, keramat pun kau datangi, untuk apa kau sempatkan langkah kalau untuk jeritan cinta. Wah, coba itu masa ya ilah, kalau masa kalah pemirsa. Suara saya udah bagus banget itu. Ilah. Malah hadiahnya gede banget 1 juta. Lah, coba itu. Ah, kalau menang lumayan saya bisa bayar utang itu. Uyang banget dah ah. Asal saban hari lewat warung Pak Ungdoy ditagih utang. Mana utang lo? Katanya lo mau bayar. Gila. Adem banget ini sore-sore. Gue mau ngeliat empang nih, kali aja besok ada yang bisa gue pancingin ya kan. Ah, lihat dulu lah empang lah. Ah, mana nggak ada timbulannya sama sekali kan ya. Cari aja ya, kali aja ada dia tuh bocah batang hidungnya. Lah, tuh dia tuh. Ngapain itu dia duduk di bangku? Kayak orang bener aja tuh bocah. Ah, gua ke situ, ah, gua paranin lah. Kali aja dia punya daun singkong gitu, dia sisa-sisa kemarin. Asik, asik ada kijai. Pang, numpang, anak orang numpang lewat. Liatin ya anak nih. Main lagi dia bengang-bengong kayak orang tablo. Woi, buset deh. Oh, Iyalah. awas nyemplung, aduh. Bangetan lu ah, lu mah. Lu ngapain sore-sore duduk di bangku? Ya elah, Pinggir empang lagi. Pakai tanya ngapain? Iya, Ah, itu gua lagi nyantai bengok lu, Duduk, ganggu bangun, gua aja bangun. lu ah. Lah. Lu lagi mikirin apaan? Gua lihat dari jauh, bengang, bengang, Ah, bengang, gua bengong. pakai nanya lagi, gua pakai mikirin apaan. Mikirin apaan lu? Hidup lu. Ya Hidup lu mah elah. udah begitu aja, Oh. coy. Nggak usah jadi orang kaya. Lalu ngapa kalau gua jadi orang kaya? Ntar lu lupa sama gua. Ya elah ngo, namanya orang mengok, kayak yang namanya dari bawah ya. Iya. Kalau dia imannya ada, dia pertama miskin, Nah, terus kaya, Heeh. nggak bakalan lupa sama orang-orang susah. Nah, biasanya kan orang-orang kaya lupa tuh Lah, sama kagak- temennya, sama ya, saudaranya. Ya, berarti dia kagak punya iman dulunya. Oh, kalau dia punya iman mah dia inget sama yang susah. Wah. Lu emang mikirin apaan sih? Gua begini, gua pusing banget ini gua. Pusingnya gua begini nih ya. Pusingnya apa? Nggak punya nasi? Ya kalau nasi mah ada gua. Ah, apa? Gua pusing ditagih utang mulu sama yang punya warung. Lu lagian kerja kagak, ngutang di mana-mana. Ya, namanya orang hidup ngo, namanya orang hidup mah ngo ya. Kita pengen ngerokok, pengen ngopi. Ah, Kita bela-belain yang ngutang ya. Lah iya, emang salah apa gua? Salah sih kalau nggak dibayar mah. Ya, lu, Iya. lu numpuk tuh nama lu tuh. Buset, Kije, Kije, Kije kan malu, Jay. Udah banyak lah, lu pakai nasirin gua lu malu. Kalau emang ngo, teman lagi ini bantu, pinjemin duit. Ah, Joy, apalagi gua aja. Gua aja di rumah nggak punya beras ini lagi mikir. Ya ilah. Disuruh nyari daun singkong gua sama bini gua. Ya ilah. Lalap katanya, Oh, mana? jadinya makan daun singkong aja katanya. Ya ilah, Romana, gua ketemu lu kagak ada yang beres banget, Romana mau nyamuk lu di mari dah. Ah. Tahu ini emang enak ini tempat adem. Ah, lu punya rokok ngo? Kagak punya rokok gua. Punya rokok? Kagak kerja-kerja, duit dari mana? Iya. Gablek duit. Lah emang lu itu AC lagi ke jalan-jalan. AC lagi kosong aja, Joy. Bongkar AC kosong. Iya. Nyuci. Nyuci sepak orang gua. Yang disuruh malahan. Bukannya nyuci AC, nyuci sepak. Puyeng ya, emang ya. Gua mah heran banget dah. Gimana hidup ya. Apalagi gua, Joy, di rumah ya kagak ada nasi, nggak ada lauk. Eh, kita bisnis apa geng udah. Gua pusing banget, gua lagi utang mulu ah. Tuh ayam banyak tuh, Joy. Terus lu diapain? Kita jualin ke pasar. Lah gila lu lah, emang nyolong. Lalu Dosa. Biasanya lu ngajarin gua nggak bener, Lah, nyolong sendal di oh, masjid. Eh buset, nah, Iya, itu mah. Ya ilah mu. Lah ilah kalau ini nawarin gue yang bener-bener ngapa ngu? Ilah lu orang mana? Ah. Kerja susah, Joy, gua juga sama. Kagak ada ininya lo, belum ada job. Belum ada job, sama sepi. Ya ilah, ilah. Anak jajan mulu, buset buset. Ah, bikin-bikin akun-akun ini YouTube-nya. YouTube ya, kali aja viral ya kayak orang-orang ya. Iya, bikin akun YouTube tuh kayak Kayak Bang Joy gitu. Kayak Bang Joy tuh. Oh iya, Bang Joy. Bang Joy Kamutan mah gua itu. Oh, mah itu gua. mah lu ya? Itu mah gua. Gua sering nongol tuh di YouTube gua. Di beranda lo. Iya, beranda gua. Wah, udah terkenal lu mah, Eh, enak. tai, kenal tai. Ah, kalau kenal mah gua kagak main di Bali. Oh iya ya. Gua main di sono no. Gimana? Di Los Angeles. Wih, Los Shootingnya Angeles gua ya. Oh. udah gak wani mari. Dekat Menara Apple ya? Iya. Eh, Menara Apple. Apple. Eh, Apple ya? Itu mah Paris. Oh, Paris. Los Angeles Inggris. Oh, Inggris ya? Gua Ah, maklum lulusan SD nggak tamat. Pelajaran IPS lu kemana sih dulu SD? Kan SD gua cabut mulu. Wah, ilah, Bolos elah. mulu, Gini cuy, nih, kata orang gini tua. nih, begini nih. Jadi Yang nggak ngerti aduh, gua. gua mah bingung banget ah. Punya teman lulusan kagak yang lulus-lulus sampai tinggi amat romannya. SD aja nggak tamat gua. Ya ilah loh. Ya gimana nih caranya nih gua nih? Lu mikir ngapa ngu? Nah, itu tadi gua udah mikir ada anak ayam tuh kejualan. Ya ilah ngu, nyari bener, nyari yang Ah, halal. Ah, Apa kelapa orang kan mau diketikin loh. Eh, buset Tuh ya. ada pohon kelapa tuh. Ya ilah, ilah, Jualin masih dah ke susah. tukang es kelapa. Oh, Duit. Mikir apa ngu yang ngerada beneran? Mikir mana? Gua juga sama gablek. Ilah, gua malu kagak beres satunya teman. Udah jalanin aja hidup mah yang ada. Lah ini udah gua jalanin. Ih, jangan dipikirin, pikirin lah gila. Eh, gua namanya hidup aku udah dijalanin, udah gua bensin. Oh iya. Lah emang kalau kagak diisi bensin kagak jalan-jalan hidup. Iya bener ya, Lah kayak motor iya, ya. lah iya, Iya. diisiin bensin. Ah, lah pusing banget gua ada ah. Eh, warisan lu masih banyak mu. Warisan. Warisan oh, dari ngkong lo, Gua Roje tinggal sepetak loh. Tinggal sepetak. Iya, paling 1 kali ke 1 meter. Gade mu, gade mu. Ntar duitnya bagi gua. Lu yang makan, Lah iya, bagi-bagi ya. Lah iya, bagi dua lu gade, ya kan? Terus lu bagi gua. Oh iya bener ya. Iya, Kita usaha ya. Iya, buat usaha, setengahnya buat bayar utang gua ke warung-warung. Wah iya bener. Lu Iya. lakuin aja nih. Ah. Lakuin coba, lakuin lah. Gadein. Ada yang nyari nggak? Lah tahu dah, lu nanya gua. Ah. Lu kali aja ada yang temen lu kenal-kenalan orang bank gitu, bank apa kayak Oh, bangunan kayak. oh, Iya bang kan bang, bang Jeffrey kayak. Iya, kalau gitu coba-coba gua tawar-tawarin ya. Eh, tawarin ke abang siapa kayak bang mana gitu. Bang siapa ya, Pak ya? Bang mana? Eh, ke si ini. Madun. Ah, Bang Madun. Oh iya, Bang Madun. Banyak banget nyari. duitnya. Kali aja mau ya. Ya, coba ya kita tawarin dia deh ya. Tapi semeter kali semeter laku ya. Buset, meter kali meter. Lah itu Kandang warisan. ayam itu. Eh, buset. Lah lu banget amat lu. Habis deh bareng gua, eh warisan gua Ah, habis. lu mau ngerjain gua mulu, gua lagi pusing-pusing ah. Eh, gua kagak punya warisan. Udah, gua mau pergi aja dah, pusing banget gua. Gua Lu lagi nyari percaya aja sama gua. lu gua ngasih solusi, ngerjain gua mulu ah. Gua lagi Warisan pusing-pusing ah. gua tahu warisan gua udah habis. Gua doa amat ah. Ah. Lu mau kemana? Au ah, suai hati gua melangkah. Gua mau kemana kek? Ah, gua ikut dong, gua ikut dah.